Mala dengbêja Sadik Akkoyun. Me zemanekî serê merivekî li Diyarbekirê olayek derbas bûye, axayê min dîlden dîla heya roja îro, îca em dibêjin, Eva merivê hanêka navê Alî Îzzet Beg e, zam merivekî kultur zengîn e, feqet stiyê wî li tiştekî xar e, 35 sal yaşê wî ye, ewladê wî tune ye. Ev merivê hanêka dibê ya Rebî sibê ez bimirim gelo ay way malê min senteneta min destê kê re bimîne diye, düşünce wî her ev e, wisa halê wî tune ye, qabê wî tije ye, nayê hesaba. Rojekî pêl hese îlhama Rebê Alîye kilfeta wî piştî 35 sala teze jê re hemle ye. Axayê min, dimîne tirewta hemla jinikê de ay way gelo jinik hemla xwe dayne kure yan qîze diye, te malûm e zeman derbas bû. Neh mehê jinikê qediya, jinikê hemla xwe danî mizgînî çiya mizgînî da Alî Zed Begê tu çi dikî ji te re lawek bû diye. Eva merfê anêka wisa sevinmîş bû nehate hesaba. Axayê min, Birek pezê xatiriya Xwedê da teseduq def û bela da, zeman derbas bû, lawê zengîna nava pembû de hata xweyîkirinê, bi ro û meha re gihîşt, heft rojê gede qediya, navê gede danîne Huseyn Beg, navê lawê Bega Beg e, axayê min. Heft salê gede qediya, li piştî bûyîna gede keskek jê rabû, navê keskê danîne Fatma. Nemalûm e zemanê ku ev herd ewladê hanê yê wî merfê hanê kane. Di nava pembû de her zarokê xwe xweyî kirin. Navê gede danî Huseyn Beg, navê keçikê Fatma Xanim e. Bi herda re zaf şa dibe. Malê wî senteneta wî ber çavê wî re nayê, sadece her zarokê wî ne. Sal derbas bû, meh fewitî roj qediya, 14 salê gede temam bû, got ez ê lawê xwe bizewicînim. Merivekî bavê wî yaşlî heye en însî got ez ê merfê bavê xwe yaşlî bişêwirim, ka ê wey gelo ez kurê xwe ji maleke çawa bizewicînim diye, rabû çû cem wî merfê yaşlî cem merfê bavê xwe jê pirsî. Apo ez bavê xwe layê xwe çakî bizewicînim, hilda gotê got kurê min. Yalniz esalet lazim e, siyar dibî bikeve dinyayê here derê mala merivekî bi esalet, keçikayê bîna were hêç olmasa, Ewî zemanî ku te ketî tinebûna dunyalikê veya ji xwe re ketî ew keçik te xweyî ke. Ewî jî gotina vî merivî kire guhê xwe siyar bû. Heqîba zêre avîte terkiyê kete etrafê Elezîgê, Meletiyê, Sêrtê, Bilîsê, Diyarbekirê geriya ku geriya rastî keçikeke baş e ku çavê wî bigire nehat. Meha wî ser pişta hespê qediya berê xwe da Diyarbekir tekrar were. Axayê min der bi hare derket de tegê qirîz daxê. Bala xwe dayê li ser milê rastê mêze kir tek konekî li devê avekî daniye kon ser 24 dîregan e mîna pelota ewrê nîsanê reş dike. Li derê malê heye belkî 500-600 mîhê zayî keçikek mîna başokekî bi tevê qîz bûkava. Axayê min ketiye nava vî pezê hanêka bi tevî şivan gava nava. Dibê ev pezê han tev mêjan. Dan kir koz kir dibê pez berda stu malê bex berda binya malê satira xwe hilda meşiya ser avê. Çavê Alî Îzzet Begê wexta ku keçik birî, welahî ku ez ê herim salxê keçikê ji keçikê bikim ka keçik ji ku ye. Neajota derê kon derkete derê mala devê avê cem keçikê bala xwe dayê keçikê ser çavê açix e satira xwe tije av kiriye destê xwe dişû jê pirsî qîza min tu keça kê yî got qîza Ehmed Axayê Mîrê Ereba me. Pekî got axayê min got bavê te li mala berê. Çend siwarê başqe ji keçikê kir, keçik hem aqil bû hem esalet bû duşmîş bû got Xwedê kir eva merfê anêka mîna mişteriyê qîza. Serê xwe kire ber xwe daha cewaba wî neda. Eva ka çû mala xwe satira xwe hilda ber bi kol meşiya Elî Zed Begê serê hespê da da pey. Senem xanima qîza Ehmed Axayê Mîrê Ereba kete hundirê çadira pîreka Elî Zed Beg derê malê sekinî Ehmed Axayê Mîrê Ereba ser doşekê rûniştî û bala xwe dayê merivekî şexsê wî temîz, hespê wî temîz derê malê sekîniye, emir da pêşekara mala giran bê pêşekar nabe, bi serê hespa bey girtin dibê beyê odaya hatî tewlaya. Beg hildana ser doşekê axayê min, qehwa misafira zemanê berê dayê ma qîz bikat kelat, axayê min dibê evî merfêyanê ka, bala xwe dayê Senem xanimê, Li ser darê palûtê qehweke tal û şîrîn kelandiye, li ser fîncana feyfûrî hilda berê xwe da hezûra bavê xwe danî pêşiya Elî Îzzet Begê. Elî Îzzet Begê zemanê ku fîncanê mêze kir derdê wî xwarina qehweyî ne nihêrandina Selam Xanimê ye. Ê tu derê ku bişkê tune Xweda heye. Rebê Aliye jê hez kiriye wisa bedew çêkiriye mîna vî elektrîkê parlamîş dibe. Qehwe xwe xwar Selam Xanim zivirî da malûm e. Çay, yemek, ezet, îkram, sohbet, muhbet heta êvar bi ser van hekala hat, êvarê Elî Îzzet Begê dest pê kir jê pirsî ku axayê min tu ji ku hatî tê ku de herî heta niha min tu li viraka neytibûyî. Ahmed Axayê Mîrê Ereba li vegotê ku qurban dema min Ereba heft roj em ji mêvan napirsin yan li te pirsî ez ji te re bêjim. Got ez Ahmed Axayê Mîrê Ereba me. Ewa keçika min e hanê ka ji te re xizmet dibîne. Ev keçik mal de bakire bû. Li Erebistanê daweçiyê û zaf çêbûn. Min bala xwe dibê ez bime bermê pêşîn ew ê paşînê îşkenceyek bigîne min. En êsî mana xeydê Xwedê jî qeder nekiribû. Min bala xwe hey kiriye derketime vî melmeketî pêla pêla ez ê ber bi melmeketê Serhedê herim. Wey got tu ji wira heta wira ka ser çavê min re hatî got rica ke min ji te heye. Ez ê sadê xwe ji te re bidim got navê min Elî Îzzet Beg e, îro Begê Diyarbekirê ez im. Girtin berdana Diyarbekir temam destê min de ne. Te malûm e lawekî min heye eva meheke min qediya ser pişta hespê ketime dinyayê digerim ku lawê xwe bizewicînim Rebê Aliye qeder nekiriye. Ez hatime derê mala te. Tişte neyê qelbê te. Tu bêjî eva merfê anêka dawa kiriya zozan li min dike. Veya dawa xerajakî li min dike estexfirla. Sadece rica min ji te ew e, bê evê keçikê bi qewlê Xwedê hedîsa pêxember bidî lawê min. Ahmed Axayê Mîrê Ereba dişmiş û heyran, heqet jî gotina wî merfê anêka ye ez ê evê keçikê heta kingê bigerînim, derebê Aliye jî qeder kiribû Yalnız got qanê keçika min biha ye. Got bixwaze heta dixwazî bixwaze. Namalûm e evî merfê anêka qanê keçikê got. Got sed zêr Elî Îzzet Begê qet'iyen dengê xwe nekir emir da pêşekara li ser pişta hespê heqîba zêra vekirin li ber çoka Elî Îzzet Begê danîn Elî Îzzet Begê li devê heqîbê da sed zêrê xwe ji mirî danî ser çoka Ehmed Axayê Mîrê Ereb. Kalanê Senem Xanima qîza Ehmed Axayê Mîrê Ereba danê Fatiha xwe xwendin Senem Xanima qîza Ehmed Axayê Mîrê Ereba bi qewlê Xwedê hedîsa pêxember dane lawê Elî Îzzet Begê li Diyarbekirê. Ew şev gazî bûka xwe kir kêleka xwe da rûniştandin heta serê sibê, serê sibê rabû îzna xwe xwest got ez ê herim. Got Ehmed Axayê Mîrê Ereba qurban got ez diçim. Feqet rica ke mişte ew e tê kengê ke bûka min bidî, hilde gotê arqadaş were go, du xwînê xelqê nahil me stiyê xwe de, heftiya din were bûka xwe siyar ke bihere. Eva merfê anêka çû, axayê min mizgînî da miletê xwe, etbayê xwe, kurê xwe, qîza xwe, min lawê xwe zewicandiye diye, beja malûm e, evana şa bûn, şaynik danîn, axayê min bû girmîniya dex zirnê, Derê mala Elî Îzzet Begê genca lê da û kêl kir. Ê kêl kê ye? Heft rojê wî zelamî qediya, de malûm e, evî zelamî rabû, du heb berbû def zurne hilda, bi tevê sed siyarî ve berê xwe da etegê Qirîzlaxê derê mala Ehmed Axayê Mîrê Ereba, Selam Xanima qîza Ehmed Axayê Mîrê Ereba siyar kir, axayê min berê xwe da Diyarbekirê bi rê ket. Berê xwe da Diyarbekirê bi rê ket, Selam Xanim anî hat li derê malê peya kin, digir alayî hat, axayê min, girmîniya dev zirnê ye, qirçîniya nalê hespan e, ji xwe re her kes ketiye kêf şayê, dawet hat derê malê peya bû. Zeman derbas bû axayê min, Selam Xanim kete bîsta perdê, roj derbas bûn, me bihurîn sal qediyan, her salê Selam Xanimê qediya di pişta perdê de ne ewlad e, Ne tewlad e. De malûm e rojekî der bihar e Elî Zed ve guhê wî ser malê ye. Ay we ya Rebî ew di mehlê de bûkê du sala sê sal piştî min anîne her yekî du sê heb zarê wan hene. Ew çima zarê bûka min tine dîye dişinca wî her ew e. Der bihar e çû nava xas baxçeya dilê wî bi halê wî şewitiye yaşê wî gêşkîn e. Axayê min qafê wî tijî ye. Çû bala xwe dayê. Bilbil dixwîne, çivîka hêlûn çê kiriye, dara par yek bê îsal bîye dudiya, çiqa par sisê bîye bîye çara. Zêdeya her tiştî heye, dilê bi halê wî şewitî, ji halê xwe re giriya. Selam xanimê wetrî, Elî Zevbek çiye nava birê pêz diçiyê, ewê jî zembîlek tijî kîn şûştiye, ser çavê wê vekiriye lê çegayê açiq e zendê wê hildayîne. Heta nava xas baxçe kincana xwe ser belgê gula kul li mala bavê Selam Xanimê nekeve. Heft sal e pişta perdê de qebiliye beridiye. Meriv Selam Xanimê dinihêre hiş aqil serê meriva namîne. Vegeriya bala xwe da Senem Xanimê heya Rebî ji vî hermetê çima te ewladek jî bida wê çaviya qey. Got Xwedê ça hebe ez ê niha ka jê pirsim ka hela ewladê te çima tune diye de malûm e merivê berê tev aşiq bûne Elî Îzzet Begê dest avîta çiqa darê sazê xwe ji dar ve anî hat kala min hêlin asilmişî têla bû wê ji bûkê çi bipirse. Li Diyarbekirê îlame ye li berxê va bişewite pêla pêla bipuşewî. Delalî zevek ye palek ji palê bişe îsal hesal ez bişna perdê de li berxê te nedare nederguşe wî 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 wî. Damalûm axayê min, Selam xanim bala xwe dayê ku belê eva mertê hanê kat hevsala pişta perdê de bejna xwe dayê nîşanê xezûrê xwe nedaye derketiye nava xak baxça Elî Zedbeg pêşê sekîne jê pirsike dergûşa te kanê dilê vê hermetê şewitî enê îsî guherdê bûktaniyê ji ortê hildim. Ez cewaba wî nedim ev vegere malê ya şî wî gêşkîne wê derdekî derxe nexweşikiya xwe re mişke. Xar Şîrik Selam xanimê cewaba Elî Îzzet Begê da, bûktanê ji ortê hilda. Ka hela mêhrin bûkê çi cewaba xezûrê xwe bide. Demalûm zemanê ku bûkê ev kelîmanê ka gota Elî Îzzet Begê Elî Îzzet Beg mêrkê yaştiye anamîş nebû îkincî qita ji bûkê pirsî ka wê çi bêje. Selam xanimê bina bişewite Diyarbekira şewitî nameyê Ez zengînê variyeta Xwedê ez li dinyayê malê min gelek heye wî. Li berxê dibinê reîsa li hevsala çavê min jorê li rehma Xwedê li jêrê derwîşa li ber milê te wî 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 wî. Mala dengbêja Sadik Akkoyun. Axayê min zemanê ev kelîmanê ka jê pirsî kala min ê rên Selam xanimê îkincî qita cewaba xezûrê xwe çi bide. Şewitî wê li meydanê lecat binêrin bûkê asaletê laqilê Senem xanê tu hat îro dixwaz baxçeda dibêjî bûkê dergûşa li ber milê te kanê. Ela kîja bûka dişûna min a sala ewilî wê li te bikira Ela dawa şûyna la û bala barê li layê te bikira dawa te raqê ji merdanê wî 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 wî. Demalûme Elî Îzzet Beg axayê min dîsa aramîş nebû ka bûkê çi gotê û çincî qitacê pirsî ka rawê çi ji bûkê pirse. Sera xwarimê Ewez axakî ya pir zengînê Li deşta Diyarbekirê ser xwe re axaka nabînê Bi sala te me di baxçe re hatime bi salê ji te bistînê. Lawazê bikeve dinyayê ji lawê xwe re dihebê baş qebînê wî wî. Divê ez ê ji lawê xwe re dihebê baş qebînê wî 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 ax wî wî wî. Da malûm e Selam xanim, dilê bi halê wî şewitî heyran got, Derdê min ne besî min e, ez im pişta perdê de heft sal e sekîn mem kes pê nehesandiye, eva kar be ez ê ji lawê xwe re du hebê başqe bînim, ka ev çi dawe, ka la min êrim wê çi bêje. Derdê erê lo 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 bavo Diyarbekirê îlaweyê. Tu zengînî variyeta Xwedê ez nave li dinyayê malê te gelek heye wî. Li herê te mal şewitî û salê hevdê hebî ji Seynê lawê xwe re bînî sebebê tavî şêrî sa Seybegê lawê te wî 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 axe wî wî wî. Da malûm axayê min, zemanê ku Senem xanimê ev son kuta da destê Elî İzzet Begê, Elî İzzet Beg dilê bi halê wî şewitî hey li min ê, heyla li min ê kuro, dinyayê de ez bûm yek ewladek ew jî ev nexweşî pê re heye. Bira ew di ber darê de rûnê bigirî. Senem xanimê hêstirê çavê xwe paqiş kir. Min Xwedê mila rûreşê heft sala pişta perdê de bimînim derkevim îca bi xezûrê xwe re xeber dim. Ya Rebî cezayê min çi bû? Bira kincê xwe raxe ser belgê gula di wî esnayê de Huseyîn Beg ji xew rabiye tana pîcemayê şevê mendîla wî ser mila re hatiye nava xas baxçe ser çavê xwe bişû bala xwe dayê ku bavê wî jina wî her du kilam dibêjin nîhayet hate ser nexweşiya Huseyîn Begê. Huseyîn nexweş hetiye gote Elî İzzet Begê. Ev gencê hanêka Xwedê neyna serê kevira arxada zehmet e. Wisa li vî gencê hanêka zor hatiya re bî nehate hesaba. Zivirî aliyê malê ser çavê xwe neşûş kincê xwe li xwe kir. Axayê min hespê xwe kişand sazê xwe bîte milê xwe li derê malê sar bû bi rê ket gote diya xwe gotayê ez hava çûm. Heta selam xwarin di mal de be bêje bavê min ez nayêm malê û melmeketo tu li min heram bî. Kete ciyê û here tu naçî. Axayê min ev merfêhanêka kete ciyê çû bira û hey here. Êvar bi ser de hat bala xwe dayê layê wê nehat. Sekinî rojtira paşîn dîsa nehat got te Elî Zedbegê got lawê te çû nehat. Jinin got lawê min çûye mala dostekî min ê were. Da malûm e çend ro kete ortê. Axayê min çend ro kete ortê, bala xwe dayê belê. Nehat eva merfê anêka tabîş nebûn. Hey ya Rebî, ez bûm darê dinyayê de ewladek, ewî serê xwe hilda kete çin çiya çû, kawê ça be. Dilê wî bi halê wî şewitî. Elî Zerdegê rabû du hev girtin. Axayê min dibê gol pere da vana ka gol şiyar bim keme dinyayê belkî û saliqekî ji dayê min hildik. Du hev şiyar bûn axayê min kene dinyayê etrafê Meletî Elezîxê Sêrtê Bilîsê Diyarbekirê geriyan ku geriyan tu kesî salix neda Huseyîn vira derbas bê diyê kes tune. Eva zilamê anêka gêrî zivirîn hatin gotina Elî Zerdegê tu çi dikî me lawê te nedît Eva beş halê xwe re bigirî. Selam xanimê perde ji ortê hilda axayê min. Bendek da pişta xwe reşek da serê xwe. Kete nava malê Elî Zerdegê çûyîna Huseyîn ji bîr kiriye. Bira wina bixebitin eleqa xwe ji Huseyîn birîn. Em ê ji kê xeber bin? Em ê ji Huseyîn bipirsin. Huseyîn ser pişta hespên siyar e. Sazê miletan e. Li çolê li cem rêwiya li cem şivana îdara xwe kiriye heta derkete şehrê Bexdayê. Para Xwedayê Bexda şehrekî giran e, daxilî nava şehr bû, lawê zengînan e. Axayê min xercik tune, pere tune, kayê li ku bisekine, li ku nan bixwe, li ku bêwire. Nîhayet hespê xwe derxiste firotanê, li Erasê firot, perê hespê mehekî dara xwe kir. Meha wî qediya axayê min Kincê ser xwe derxist firot, deh rol perê kincê xwe îdare kir. Nemalûm axayê min, eva zilamê anêka xercî xwe wî xilas bû, Xwedê neyne serê kesî, melmeketê xerîb e. Rabû tevr bêrek hilda ez îşçî me diye, axayê min kete meydana îşçiya, venga dêna xwe bidê ka hela Huseynê çi bikişîne. Merivekî mînanî avê derkete pêşî qurban tu nabî emeliyê min ay hay. Bir çû ewro heta êvarê berda kanaleke avê, axayê min germa Bexdayê lawê zengîn a û destê wî ji qelemê aciz bû. Ketiye tinebûnê wisa dixebite nayê hesaba. Ketiye kanala avê dikole xwehê ser mirê wî re avît heta êvarê, êvarê hate ciyê xwe sibê dîsa çû. Mehek îşê wî merfî dewam kir. Demelû me hey zêde kir. Meha wî qediya axayê min. Kete nava erasê, çi îç hebe diçe eletrîka dikişîne, kanala derdixe, dîwara datîne, qelem girê de siwayê dike, axayê min tu îşê ku were ser Huseyn xwe nade paş. Huseyn zemanekî mêze kir, çend salî wî li Bexdayê dixebite, got bes e qurbetî ji min re kêr nayê, çi hebe ez ê ez ê herim karê bavê xwe, pîrediya xwe xweyî kim, axayê min eva merfê anê ka li mektûba xwe mêze kir, hesabê xwe nihêrî şeş sal e cakan dişmiş bû, got çi hebe. Ew Selam xanima ku min dîtiye heta xeberekî ji min nede ji mal dernakeve, hemen ji beqalê kaxizek anî û ser masê qelema xwe hilda, mektûbek bi navê hostayê xwe nivîsî. Sayîn Amûce Huseynê lawê te şeş sal e li cem min dixebite, hostakî zaf delal ji derketiye. Çi îş dikarî dikare bike axayê min, eva merfê anê ka ande nexweşîkî girt, çû emrê Xwedê selamler ba salixî digerim. Ev mektûba hanê avîte postê, pûleke yabancî dê da, adresa bavê xwe ser nivîsî avîte postê. Mektûb derkete Diyarbekirê, axayê min postecî hilda dixiste qonaxa Alî Zedbegê danî ser masê, Alî Zedbegê li mektûbê mêze kir, belê eva mektûba hanê ka ji Bexdayê hatiye ku mektûba Hiseyn e. Devê mektûbê vekir bala xwe dayê têya nivîsiye Sayîn Amûcê Hiseynê navê te hostagî baş derketibû çûye emrê Xwedê arxedaş. Zanîn jê çû, wey li min ê, ez bûm darê dinyayê de yek ewladek, ewî çû emrê Xwedê. Arxedaş, jina wî, kurê wî, qîza wî, mala wî, kete bîrê, ka wê çawa halê min ê çi be gel way way. Evana şîneke wisa bi ser mektûbî re kirin ku nehate hed hesaba. Wey berxê min, li Diyarbekirê Tu birê ketî te berê xwe da Bexdayê ay way tu nexweş ketî. Kê ava ser da te, kê destê xwe da bin serê te, kê kete bin darbesta te, gelo kê tu kefen kirî? Axayê min ah û zara van derkete asîmanê hefta Demelûm aciya cîgerê giran e, dayika wî tabîş nebû piştî mektuba Hiseyn dehro kete ortê wefat kir bi acî çû emrê Xwedê. Dayika Hiseyn Mêr, axayê min ma Senam Xanim, Fatma Xanim, Elî Îzzet Beg, demelûm e du heft genc qîz di mal de extiyar kalemêr ka gelo halê vanayê ça be, Xwedê tu yardim bikî. Axayê min demelûm e eva merfê anê ka Selam Xanimê ax sar e. Reşê Huseyn Begê girê dane, bendek da pişta xwe li dewsa Huseyn ketiye nava malê. Mêr jî ew e, bûk jî ew e, xwestî jî ew e. Rojekî gote Elî Îzzet Begê got bavo yûne tu ciyê malê xwe tu îş bêjericî ez ji te re wehda mêra be bi sozê namûsê bavê min were bêje tu qîza min î ez ê bavê xwe red kim ez ê bêjim nexêr ez qîza te nim ez qîza Elî Îzzet Begê me. Navê mêra dinyayê li min heram be kezîke min reş yek spî bendekî li me pişta xwe di mala te ez xebitim ji min ji te yek ji me yê serê yekî kefen ke. Elî Zerbek baskê heviya wê bifiriya, ya Rebî çoş kir, ev esalet ji bûka min re heye. Hella gotê qîza min got, Rebî Elîya padşah heta terîkî veneke yekî nagire. Ka hela sebir bike, qîza xelqê ji merfa re nabe law ka Xwedê çi deyl me ve kiriye. Eva zemanê ku derbas bû, sala mirina Hiseyn qediya, Elî Zerbek dişmiş bû, got ji eqrebayê min, ji miletê min, ji lawê birayê min kes tune ye. Dostekî min heye li Çinarliyê navê Qereman Axa ye. Qereman Axa daîma kuştin hîştina min de bulmîş dibe. Got layê wî ye belzava zaf in ez ê bişînim Qereman Axa bînim werim. Bûka xwe bin me lawekî wî. Bira lawekî were ser mala min keve dewsa Husên hêç olmasa Selam xanimê ji mal dernexim Xwedê neyne serê kesî. Axayê min tu hem meriv kirê kir şande pey Qereman Axa ji Çinarliyê anî hate mala xwe ev hedîsa ku min ji we re gotiye Eynî ew hedîse teklîfî Qereman Axa kir jê re got. Jê re got, Axayê min te melûm e zemanê ku Qereman Axa ev. kerê min hanê kapêyî sirte gotê ku axayê min ez kurê xwe qurbana binê pê te dikim. Wexta ku tu bêjî qey ez qebûl nakim. Vego kîngê tê li ak bişînî? Ê axayê min kesî min ji ne re peya nekirine. Hêç roma setê keskê bidî min ez ê bi heznetî biherime mala xwe. Bira heftekî li malê be ez ê kurê xwe bûka te jina xwe ve siyar kir bîne wan derê mala te peya kir ez ê layê xwe qurbana binê pê te kim pişta xwe bidime te herim. Elî Îzzet Beg memnûn bû axayê min neha te hesaba. Qirarê xwe danî em kîngê biherin ku royê panzdeh were Selam xanimê siyar ke biherin. Eva merfêhan zivirî li çi nardiyê te malûm e ji devê xwe pekan milayê xwe li Diyarbekirê zewicandê diye dostê zengîn a zaf çêdibin ewî got ez ê herim ewî got ez ê herim bira tevdîra dawetê bibînin. Em ê ji kê xeber din em ê ji Huseyn xeber din Huseyn li Bexdayê tariya mektûba xwe mêze kir bala xwe dayê şeş sal e. Hatiye saleke jî mektûb şandiye got ça hebe niha Senem xanim ji mal derket. En êsî ez herim karê bavê xwe pîra diya xwe xweyî kim. Hesabê xwe dît şiqitî meydanê ji xwe re hespek stand kincê xwe li xwe kir. Sazê xwe avîte nava milê xwe axayê min li Bexdayê siyar bû berê xwe da Diyarbekir bi rê ket. Bi rê ket derkete dêrika çiyayê Mazî panzê wî qediya li rê tê. Qehreman Axa jî ewro rabiye 250 siyarê dawetê. Dibe def di zirne axayê min sê heb berbû hilda berê xwe da Diyarbekirê wê here selam xwarinê bîne were. Gava nima mêrkê mezin axil baştê duşmiş bû heyran got. Eva daweta qîza mêrik ne daweta bûka mêrik e. Bajêrê Diyarbekir bajêrekî qerebalix e. Navê Elî Zedbegê miriye hês reşê wî serê pîrekê wan e. Ez ê 250 siyarî bixime nava Diyarbekirê, ka îja halê min ê ça be gelo? Axayê min dişmiş bû birê de ev aqil derxist hilda gote siyara gelî siyara go li binê pira dehçavî dar mêşe zehfim devê çem da peya min go devgemekî bine hespê xwe rica min ji te ew e. Neyêne nava Diyarbekirê, şerê Diyarbekirê hezinî ye. Layê Alî Zedbegê miriye reşê wî serê pîrekê Diyarbekiryan e. Xeber ji xebera çê dibe dawet e bi dawe ne. Te ew nihêrî îşev serê me derket ewaka nabe. Hûn peya min dergemekî bine hespê xwe ez jina xwe em ê herim heznîtî bûkê siyarkê mîna viran vê derê em ê li kêva xwe binihêrin heta em çûne çi naliyê. Qereman ava rabû jina xwe hilda hespeke yêdek hilda. Berê xwe da mehla Diyarbekir derê mala Elî Îzzet Begê bi destê Selam Xanimê girt reşê Heznî li ser pişta hespê siyar kir, boxçayê pişt ve girê da ji derê hewşê wexta ku dûr xist Elî Beg Elî Îzzet Beg hey wax li min ê têna teze Huseyn miriye. Heta niha Selam Xanim di mal de bû xema min nebû min got Selam Xanim heye bes e. Eva giriya axayê min. Ew qîza xwe bi ser hev ve giriya. Ehlê mehlê tu kesî bê şîn û bê girî nema ziyariya wan derkete erşa. Evî selam xwarin siyar kir kê ketiye heyra kê. Mardîn qabisê re berzêr kir bire binê pira dehçavî axayê min nava siyara li ber siya diyarekî darekî peya kir hersê berbû kêlekê ketin. Yê ku çavê yê kil kirin, yê ku biskê wê çêkirin. Qolê zêra avîtina pêsîrê, xemla wê lêkirin. Xêlî alî yê çil avîtina ser serê Selam Xanimê. Li kehêl û menegiyê siyar kirin, bû girmîniya def û zirnê. Bû qirçîniya nalê hespa hela helê siyara kê ketiye heyra kê. Selam Xanim siyar kirin. Ji binê pira dehçavî derxistin, ber bi çênaliyê birin çûn, Xwedê deyne serê kesî. Axayê min, em ê ji kê xeber din? Em ê ji Huseyn xeber din. Panzdeh roj Huseyn e, Huseyn li rê tê, girmîna defê ye, def ji Diyarbekir derket çû. Huseyn derkete serê dêrka çiyayê Mazî. Bala xwe dayekî dengê defê lê tesel bû, hey mala min keto. Payîz e wextê dawetê melmeketê şevê ye. Ajote girê pêşiya xwe kaz bihêrim ev dawet kalî la diçe. Bala xwe dayê 250 siyarê dawetê bûkeke alî yeşil, sê heb berbû kêlekê ketine girmîniya def û zirdane ji Diyarbekirê derxistin ber bi çin aliyê birin çûn. Hesen çav pê ket got hey li min ê, heyla li min ê, felek mala te xirab e gelo eva kîjan sedem e wê here mala kîjan Huseynî xirab ke. Zemanekî bavê min daweteke aha ji min re jî kir. Axayê min demelûm e zemanê ku daweta Senem Xanimê Huseyn kete bîra Huseyn, Huseyn got Xwedê ez ê ji van meriva pirsim. Ka eva bûka hûnê ji kuye ji Diyarbekir derxistin navê ji kê re biherin. Husên asil min jî têra bû ser pişta hespê ka ela min herim wê ji siyara ji dawetê çi pirse. Ağayê min Hüseyin hem digrî hem dibêje bala xwe dayê ji van siyara kesî cevab neda hinek siyara anlamış bû hinek qe anlamış nebûn. Hüseyin ikinci kıta asılmış bû ka hela wê çi pirse. Ağayê min demalû me nava 250 serê dawetê de hinekî wî anamiş bûn, hinekî wî qe anamiş nebûn. Ajotne cem hevdu nava 250 serê dawetê haşa vê nebê çar hebê zilîto xwe enas çêdibin. Evan ajotne cem hevdu kuro got çi derdê siyarî me ketiye. Li serê çiyê sekîniye bûka we ji kuye. Were em ê berê me ser bikujin. Evan rimê xwe têze kirin berê xwe dana serê çiyê. Ajotne ser siyar ku bikujin ser Hüseyin. Qehreman ağa mêrkê yaşlî bû anamiş bû heyran. Dawet bi dawen e. Evan ew ê herin serê wî çiyayî evî merfê hanê ka bikujin xelqê bê law te daweta bûka xwe kir. Çima te da xelqê amil tamil kuşt. Eva hakî nava Qehreman ağa da peyvana ka derkete serê çiyê. Ewana beriya Qehreman ağa qagihanda Hüseyin, çar alî serê Roma ne Hüseyin, Hüseyin hemen navanda sekîne ew ê çi bike? Qehreman ağa gazî kir kuro lê nexin etastê. Hevana dûr sekînin Qehreman ağa xagihandê aşiq te xêr e, qurban têriya rêwiya bibirî, te sazek da destê xwe tu li wî tepeyî sekînî, lew baxşîş dixwazî ez binime te. Xercixê dixwazî ez binime te, tu nehêlî em derbas bin. Axayê min dibê, qusûrê mêze neke, min xetake giran nekiriye, min sûcek nekiriye. Ez derketime serê çiyê zemanekî bavê min daweteke aha ji min re kir kete bîra min. Ez derketime serê çiyê min daweta we mêze kir kete bîra min, min ji we pirsî min got bûka we ji ku ye? Xwedê xêrlî mibarek ke bûka we çima hûn min dikujin ya û xeta min çi ye? Piştî vî qasî ez merivekî aşiq im, ji dar, ber, kevir, kûçikara dibêjim. Ez derketime serê çiyê, dilê min şewitî min jî du xeta ji we pirsî çima hûn min dikujin? Êla se oğlum ku wexta tu aşiq bî, aşiqê heqîqî Rebê Aliye pê te zanîn ku çi çi ye. Gere te bizaniye bûka meşke çi ji me dipirsî. Hüseyin ra qinaat çêbû kuro dibe eva Senem xanim be. Axayê mêlese misade ke ez ê bêjim ew bûka ku ez dibêjim ew be. Welahî ji xwe ew e, ew nîne be jî lo kuştina min li we helal be min bikujin. Pekî bêje kamê. Axayê min bêje siyara bira min nekujin. Kar ez ê bêjim. Ew siyarê hanêka dem zirne şemilandine temam sekînine tevî bûkê ve. Seyr dikin ka û siyarê ji jorê kuştin nekuştin. Huseyîn di nava van siyarê han de sekinî li ser pişta hespê asilmişî têra bû kala min êrin salxê bûkê bide ew e ew nîne. Li serê şaxa li baxa derdê dilê min giran e kula dilê min gelek e derde ber tîra li daxa wî. Li salê bûkê ji we re bidê neseba mîrê ereba qîza Ahmed axa wî wî wî. Dema nû axayê min zemanê ku got neseba mîrê ereba qîza Ahmed axa Selam xanim li wir anlamîş bû kuro ew kî ye navê min zane. Hey li min ê saz sozê Hiseyîn e ema Çi bihar dike Huseyîn ji binê axê ji Bexdayê re ve were qey îmkan heye? Ew bira di wî halî de bigirî. Siyar tev sekîne, Qereman axa gotê ku pekî te nas kir. Navê bûka me bêje, nîşanê bûka me bêje ka nîşanê bûka me çi ye. Hay hay axayê min ê hal sala Huseyîn tevê Selam xanimê pişta perdê de maye. Nizane ka nîşanê Selam xanimê çi ne. Axayê min dest pê kir kala mêrik nîşanê wî çi ye. Lawere salixê bûkê ji we re bidê neseba mîrê ereba qîza Ahmed axa le xaleke sûretê rastê cotê xarar bi boxazê wî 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 axe wî wî wî. Demalûm zemanê ku eva qitahanê ka ji wan re got, Elî Zedbegê gazî kir, Selam xanimê got mala bavê min ketê, ew merifê nîşana min bizanbe welehî ew Hiseyn e. Ema texmîn nake Hiseyn ji Bexdayê ji binê erdê re ve were da, miriye. Qereman eva gazî berbiya kir gelî berbiya mêzek imkanê, ev nîşana aşiq dibêje li bûka min heye tune, gazî kirinê ay hay temam e, xalek sûretê rastê ye, Du hev xal bin çena bûkê ne. Axayê min pir vegotê got pekî te pê derxist bêje ka navê bûka me çi ye. Axayê min ne bêje siyara bira min nekujin. Ez ê îja navê bûkê bêjim. Temamen qiraat jê ser re çêbû berê Senem xanim e. Ema bavê wî daye bavê Senem xanimê daye nizane. Huseyn Asir mişî têla bû bi dilê şewitî ka hela bêje navê Selam xanimê bêje. La derdê dilê min giran e kula dilê min qalim e felanî pera tavrê însanê em sevda dikim kime. Lawazê salixê bûkê ji we re bidê neseba mîrê ereba Ela qîza Ahmed Axa navê wê Senem Xanim e wî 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 axe wî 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 Axayê min Huseyn zemanê ew qitahanêka xilas kir Ne malûm e, Selam xanimê ku li mala bavê min ketê lê ava Hiseyne kuro. Buhtanî ji ortê hilda, axayê min xêrî ser serê xwe avît, ji hest pê de peyayê erdê bû, mîna kareke xezala ketine têgê çiyê, Hiseyn, Hiseyn diye ew hevraz çû. Huseyn bala xwe dayê bûkê terka disû şarî kir berpê tê Huseyn dibêje, Huseyn jê re mirin hate pênc pera dinya li ber çavê wî nexuya bira anha min bikujin. Ewî jî ji hespêra xwe avîte erdê Senem Senem diye pêber jî ber bi Senem xanimê reviya. Evana li etegê çî herdu sarmîç kirin axayê min beja herduk qêrînya wan derkete asîmanê hefta Cîra bayilmiş min ketine erdê. 250 serê dawetê jêr ve hat. Qehreman Axa bi tevî her çend sera ve jor de hat. Evana ser Huseyîn Selam Xanimê sekinîn. Merivekî mîna te hilda got. Got axayê min daweta te reşhet e. Ser serê te ve ev çakî dawet bû. Kuro merivekî xwe da hêsiyê du kilama bûka meştan. Îca pêskê de jî xava çiye mala te nekeve. Mala dengbêja Sadik Akkoyun. De malum e Qehreman Ağa mêrkî agirbaşî arkadaş got sekinin kanê işin içerisinde iş var misade kin ka ava kê ye kanê em ê niha binihêrin. Destmal avê hildan ser çavê Huseyn Begê dan ser çavê Senem Xanimê dan Huseyn beriya Senem Xanimê hate ser hişê xwe destê xwe sazê xwe gerand Mervekî sazê Huseyn da dest da. Huseyn asilmişî têla bû, kawê ji van siyara çi yalvarmiş be ve çi bixwaze. Najdilê min ra tu cînîne herê we mal şehîd we derdê dilê min giran e kula dilê min gelek e li dinyayê birayê kes hebîne wî. Xwe nava di çayê xelqê ra bibîne wî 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 axe wî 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 wî. Axayê min gelek ji van siyara got kuro bêbextiya axayê Diyarbekir berê de heye dibe eva jina wî be yan nîşanliya wî be yoxsa sozdaya wî be eva girtine dare mêr ev zelamê anê ka hinde digrî û dibêje Her halde dilê wî de tiştek heye. Kesî cewaba wî neda, Axayê min, Huseyn Begê îkincî qitî dest pê kir, asil mişî têla bû ka hela îkincî qita wê ji wan re çi bêje. Kesî nîdiye merhal sala li welatê xerîbê sala heşta ku vegere leyla xwe bide çê deştê mêzeke xet bi destê namûsa meriv bigire ji xwe re bere wî. La quweta min hate di sirtê şerê dawetê ez li were ela şerê li ser namûsê daynim xwe re ceng û şere wî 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 axe wî wî wî. Damarım ağayê min zemanê ku ava kelîmanê ka son gota cewaba wan da ağayê min Qereman axa peya bû li ber Huseyn hilve gotê oğlum tu kê yî got ez lawê Elî Îzzet Begê Huseyn im oğlum de tu mirî bûyî mektûba mirina te hatibû saleke eva jina te ye bavê te daye mêr Ê got qurban Xwedê ecel neanîbû ez gêrî hatim. Wey oğlum tu ser çavê min re hatî. Ha lawê min ha lawê Elî Îzzet Begê qe ferqa me tune ye. Elhamdulillah çok şükür ku tu hatî. Ev derdê hanêka jî me nedî law wele. Bavê te jina te dabû lawê min, min ê lawê xwe li dewsa te bibira, daniye mala te. Tu ser çavê apê xwe re hatî, veja tu siyar ve xwe bigihîne bavê xwe, bavê tenha bi ecî. Ez ê Senem xanimê siyar kim law sozê namûsê bînim li mala te peya kim. Axayê min, sozê berê tev soz bûne, Hiseyn Begê zemanê ku pê hesiya berê Qereman Axa soz dayê ku wê Senem Xanimê gêrî bîne. Ewa kal hestê xwe siyar bû, xatirê xwe ji dawetiya xwest, destê apê xwe tewaf kir, axayê min siyar bû ser pişta hestê ket, sazê xwe hilda, demelûm berê xwe da Diyarbekir pêşiya siyara dawetê dajo ka hela min herûmê kure here. Awayê min Hiseyn hebekî siyara ji dawetê dûr ket, merivekî derdê wî hebe, zaf zaf nîv saetî ji bîr diket, sa çiqas keve toplê min giran nayê ji bîr kirin, nîhayet kete bîrê, dîsa heyran ez ê herime malê. Ew perde, ew yataq, ew tas, ew hemam, ew senem, ez Hiseyn, ka gelo ay way, halê me yê ça be? Heft salê din şûnda dîsa pişta perdê de ev destê Selam Xanimê bigirim ji mal derxim, ka xelqê çi bêje min ay way gelo ez ê çi bêjim? Kete bîra Hiseyn dilê wî bi halê wî şewitî, li ser milê rastê çepê vegeriya, li etegê ciyê mêze kir, bala xwe dayê çiyayê Dêrika Mazî bilind e, axayê min kanîk li etegê çî hêşîn dike, enwayê turlî çîçek tê de heye, bilbil dixûnin, milmilik difirin kesk sor, ava kaniyê dikişe, bergê dara diheje, dilê Hiseyn bi halê Hiseyn şewitî, heywax Rebê alî ye. Dem min re jî ehsana bikira dinyayê de ez jî cara êjar bê yaşamiş bûma çi dibû gelo? Tu dikarî serê vî çiyayî evî ehsanê vî kaniyê re bikî hewqas bedew çêkî qey ehsana te min re tune bû ez ne evdê te me. Te ji min re jî ehsanayê bikira hêç olmasa ez jî bi selam xanimê şa bûma wê ça biya. Ey ya Rabî kete bîrê belê. Axayê min kete bîra vî zelamê hanê ka belê gotina mezina pelê kitêban in ji berê de Rebê Aliye merivekî derkeve serê çiyakî bilind Îlxatê sax ji Rebê Aliye niyaz bike, dua çî be Rebê Aliye niyaza wî qebûl dike. Eger keme serê wî çiyayî qarişî wî kaniyê bisekinim, ji Rebê Aliye niyaz bikim, dua kar bim belkî Rebê Aliye niyaza dilê min qebûl dike. Yan bira min ji hespê de bixe, min lazimî vê dinya xwe nîne. Yan jî zemanê ku min ji hespê de naxe, bira dermanekî ji derdê min re bişîne, ez vegerim. Cara îcar mîna xelqê bi Senem Xanimê şa bim, têr bi Senem Xanimê re pişta perdeya rûnêm, ewladekî li milê Senem Xanimê bibînim, lo ça tê bila were. Ev gencê hanêka axayê min berê hestê xwe zivirand, derkete serê çiyayê Dêrika Mazî, li qarişî kaniyê sekinî, Kumê xwe bilind kir, pêsîra xwe vekir, sazê xwe zivirande ser pêsîrê xwe, asilmişî têda bû ser pişta hespê, kala min herê ku ji Rebê Arîyes çi niyaz bike ve çi bixwaze. Xweda ji te re dibêjim tu Rehmanî tu sera xêr ser qalbanî li dinyayê min çi kiriye tu dizanî min bihîstiye ji melayîkê bêbayê te giravê xwe tengasê biranî te yû pêxemer Ji kulma xelas kir Yusuf pêxemer ji binê malê derxitiye Yusuf pêxemer di bîrê de jê re saediya dîgardanî wî. Lewere Xweda niyaza min şeva li şeş roja da te xulqiye da temamî mexlûqê kiriye şeva bazarê temelê dinyayê te bi destê xwe daniye. Lazê sibê her malê bêjim bawa ez hatim qeremana hava ji para senem xanimanî. Le tirsa min ji wê tirsê ye her salê dişûna ez bi destê senemê bigihim ji malê derxim Le xelqê bêje ew nayê Elî İzzet Begê bi destê Le namûsa xwe girtiye ji mal deranî wî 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 ax wî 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 wî. Dema lûma axayê min zemanê ku ava birincî qitahanê got dina xwe dayê hespê wî guhekî xwe daniyek bilind kiriye ava kaniyê nekişiya belgê dara nehejiya bilbila nexwand milmiling nefiriyan. Tev li serê çiya evî gencê hanê ka seyr dikin dînamîş dikin. Xwezil evî gencê han bi vî dengê bilind bi vî sazê hanê îcar jî bigota me têr dengê wî dînamîş kira. Hüseyn ikinci qita asilmişî têda bû ka hera wê ji Rebê aliye neler bixwaze. Ka hela Mihir Hüseynê li serê vî çiyayî ka ji Rebê aliye çi bêje gelo ay way çi bixwaze. Axayê min Hüseyn asilmişî têlaviye hêsirê xûnê ji çava tên digirî ahuzar dike ikincî daweta Senem xanimê ji para tê ê Hüseyn bi nexweşiya xwe beled e Xwedê neyne serê kesî axayê min derdekî zehmet e meriv li serê çiyê bisekine namûsa xwe nava xelqê de bibîne ka çi qas zor e çi qas zehmet e. Namus meselesi kolay ne ağayı min Hüseyin asılmışı telavu kala mirin ve ji Rabê aliye çi bixwaze. کسی دیدی مر سالا الولاد غریب بمینا الى سالا هشتا بدر خواب که دشتی میزکای اخر بدرس ناموسا مر بگه ناموسا خوانا سده شاره خلق را ببینه الربيع سري بشاي بلازم گنجی خوانا الى جام یاس فلا بخا قسمت بدنيا راكاي لا باز نسيب مشكينا برا جنازه من ذبي دا كرم جنازه من بنا لا بيجا بكي سينا والد من يا برا تقرا بكو فقير بزرينا الذي يا مستوى استري بشاي يا قسمة من دنيا راك يا حضرتي لا قال خزي الهواء بشنا وي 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 آخ وي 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 آقای من معلومه اما مرفیانه که زمان کن سر چی؟ ببی حسابی گاجرات عالیه که دگیری هستر خونش چاوا داتن دنگ دفع. دعوت سلام خانم دیسا کرتا گوی وی. هی وقت لمن هیلا لمن که حال من چاوه. De malûm e eva merfeyanê ka di wî halê han de dêna xwe dayê di wî esnayî de merivekî serê hespê got Esselamû aleykum ya Huseynê min. Huseyn hêsirê xûnê çavê xwe paqij kir. Bi şîhîniya hespê re wisa hem qirtê paşîn. Balçiqekî sazê nava çavê hespê de lêda Mîrat edebê xwe bigim serê wî çiyayî ka te ji min xêr e. Hêsirê xwe paqij kir bala xwe dayê kalekî orte boyî rûdana sipî çavê belek sîmayê qerqaş li ber sekinî Eselamu aleykum ya Huseyn aleykum esselam Extiyar baba serê wî çiyayî çar zanî ez Huseyn im. Hille gotê go oxlim ji me re şevê tarî deriyê daxistî axayê min riya dûr mewlûd bayis nîne. Ez qasidê Rebê Aliyayê Sivik im. Zemanê ku emir bike li ku helen hewara evdal diçin ez hewara te hatime devê xwe veke Huseyn devê xwe vekir kalê tûkire devê Huseyn destê xwe nava milê wî de got Rebil Alemin yardimçiyê te be. Devalê axayê min zemanê ku wisa gotê Huseyn destê xwe kire cêba xwe kalê pê keniya gotê çend dî got çend axçe pere bidime te. Kalê got çiyayê qarşî xwe mêze ke Huseyn nihêrî dina xwe hêj se tune. Destê xwe kire perdeyê sa Huseyn nedît. Hey wax li min ê kuro li eva Hezretî Xizir bû. Ne min destê wî tewaf kir, ne min rica axireta xwe jê kir, ne min derdek dermanek ji derdê xwe re jê xwest. Huseyn kete etrafê kaniyê Ew ê bigere ka kayil ku bîne li ber çavan de bû çû Hezretî Xizir çû. Huseyn bala xwe dayê ava kaniyê dikişe bilbila xwend mirmirîk piryan belgê dara hejiya ew î şaxê Huseyn hiseke mêranî li wicûda xwe re sah kir. Sah kir axayê min te malûm e eva merfê hanê ka Xwedê neyna serê kesî bala xwe dayê dengê defê lê teser bû got welehî selam xanim hat enê îsî ez xwe pêberzê li çiyê de berdim. Kevir be, zinar be, kuçik be belkî pê de bikevim ez tême kuştin hêç olmasa evî derdê han car kevin nebînim. Ne malûm axayê min zemanê ku Dezgîna hespê top kir qirba şehata hespê ber bi Baxlar Mehlesiyê çêda ajot pêber jêr bû çiya kevir kuşkana hat derkete Baxlar Mehlesiyê dibê ew berxa Xwedê xweyî ke gur nikare bixwe tişte bi Hiseyn nehat Hiseyn derkete Baxlar Mehlesiyê warî Sûrê bala xwe dayê ava kesiran dikişe axayê min keşkeke serdapê reşkirî du heb guliyê û heriya tenjêkirî nava milê wê sûretê wê ji vir qelişîne heya vira Çavê wî xûnê ra werimîne pirî giriyaye. Cêrekî avê destana va hata ser avê. Arxadaş digirî û dibêje tê. Hiseyn dibê hey mala min ketê. Ku li mala min keto dêmekî dinyayê de min got ji min derdîtir tu kes tine. Dême derdê xelqê hilleyî zaf e. Eva keçika ji min derdlîtir e welayî. Axayê min Hiseyn got Xwedê îstersen an aka selam xanim were peya be. Hetanî ez ji vê keskê nepirsim derdê te çi ye, ez tu wexta naçim. Hiseyn warê avê sekinî, keçik hela hê ber bi avê tê. Hiseyn asilmişî têra bû, ka hela min hêrin wê ji keçikê çi pirs kir. Hesen ku eva qita hanê ji keçikê pirsî, Nebî keçik jî xwîşka wî ya Fatma ye. Ewro ku Senem Xanim siyar kirine ew bavê xwe têr ser hev ve giriyane, dile xwe dayê bavê pê re tamişî girî nabe. Rabîa ji bavê xwe dûr ketiye, cêr hildaye hatiye ser avê ku tek be hê bigirî, hatiye rastî Huseyn hatiye. Ne Fatma zana ew Huseyn e, ne Huseyn zana ew Fatma ye. Hêrsa Fatmayê hat heyran got, Mala bavê min e belabûyî, birayê min î mirî jina birê min e ji xelkê re çûyî, Tu li min vî aşiqê beredayî binêre, li warê avê sekîniya ji min dipirse, bejna te bilind e, çavê te belek e. Teres, çavê xwe top ke. Wexta ku tu aşiq î tam heqîl e. Derdê min ji min pirs ke, çê ji te re bejna min bilind e, çavê min belek e. Ez cewaba te bidim, derdê xwe bêjim. Huseyn dişwîş bû heqeten kuro. Wellahî gotina vê keçikê ye ka min çi gotiye. Ez bêjime qîza xelqê vê nava rê û sera vê bejna te bilinde çavê te beleke serê min bixwe serê min aşiqiya min a. Min saze kavitiye milê xwe ez aşiq im diye. Hilla gotê bacê got min xirab kiriye hustirê neyere got düzeltmeye çalışirim. Hemen demverivê berê tev aşiq bûne Fatma xanimê qarşî li cav aşiq da ka la mero wê çi bêje. Li Diyarbekirê îlan beye ferman şewitî û şinşera bejna bi bilinde çavê me beleke dêmê me gulê xolqê min şirîne. Li herê ferman şewitî û leca Tu dibêjî sêha gulî tezî kirî ew şireşer bejna te ye. La were derdê min bipirse dilawo Le tê aşiqekî were tasa bixwe siktir derbas fe li riya xwe ye wî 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 axe wî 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 Ağayê min evet Hüseyin Bey anamış bû temam heqî le sozê keçikê ye. Çar ber qîza xelqê sekînî me jê re dibêjin bejna te bilind e çavê te belek e. Bacî got düzeltmiş dikin. Tu cewab min bide hay hay got düzeltmiş ke sozê xwe cewaba te bidim. Kala min li Hüseyin asil mişî têra bû wê ji Fatma xanimê çi pirs ke. Bacî Diyarbekirê îlawê. Li herê temal şewitî bejna te bilinde çavê te beleke dêmê te gulî li were dinêrim sêha gulî te cêkirî xwe zila min bizaniya li karê ew şireşe li bejna te ye devê te li madeya wî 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 axe wî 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 wî. لا ولا بلا مشاوتها ديار كلا شودي سرسري فازي تجارة توازد ومال مش خالي لا ولا خذ خير خذ لا تجوالي وما درباس وعبا طبالي لا من يجتب برسيات من راب قوتا لكاني أو شخص ذات بيدن علي وي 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 آخ وي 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 آقای من دمالومه Fatma Hanımı hemen karşılık ango aşık usa sazı sozı düzeltmiş ki eş cevap bidim ka derdê min çiye derdê min ev e sêrke ka çi hatiye serê min. La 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 şikoy temal şewitiyay ez derdikenim şewitiya Diyarbakir ji dilê min re tevdar biye wî. La derdê dilê min giran e kula dilê min tijî ye temal şewitiyo tu hatî seravê dibêjî xûçê derdê dilê te çi ye. La derdê dilê me we ez bûm darê dilê la tek birakê me bû la wele sala ewilî me tu we hostayê birayê me hatiye. Le ji xamê binê berê nivîsîne ku birayê te miriye mala dişewite heyfa min mirina birayê min nebû min li demrê Xwedê ye. La heyfa min tê wê heyfê xelqê îro bi destê namûsa birayê min girtiye ji xwe re biriye. Li mala bavê min qonaxa Mîran Hakim a piştî Senemxanê maye bê xwe ye û zimanê xwe wenê ye. Îro li ber dîwarê kê bisekinin xelkê bêje eva begê Diyarbekirê bi tevê qîza xwe wa mane ber dîwara bê xwe ye wî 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 axe wî wî wî. Huseyîn got, Hey li min ê bacî çavê birayê te birije, dêmekî eva Fatma xanim e, kuro ez nas nakim Fatmayê. Eva ser min e tu habûyî, piştî min hatiye serê te Fatma xanim. Hey çavê birayê te birije, tu yî ketî vî halî. Got, Xwedê ez xwe Fatmayê neme naskirin, Fatmayê biace. Huseyîn asilmişî têla bû kara min êrin, wê cewab Fatma xanimê çi bide, ez Huseyînim diye wê çi bêje. Li hêsirê defananî cewê kanyayî çêla rizxizne tevî çemê Leyla di serê xwe bilinge nawa çavê min mêzeke di seynê birayê te me wî. Li herê derman şewitî Leyla tu binêre li dengê devê wezemê li me te ser bû ez bi rê de rastî qereqola hatime li hava ji para tîne ew seneme wî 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 axe wî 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 wî. Axayê min nemalûm e Fatma xanimê bar nekir êqe jê re qinaat çêdibe qarşî dix cewab aşiq da Miriyê heft sal e miriye li binê axê xamê beriyê salix jê tune meytûb hatiye Huseyn miriye Fatma xanim qe bar dike kala min li qarşî dix cewab aşiq wê çi bide. La derdê dilê min giran e kula dilê min gelek e li dinyayê bila kes nebîne. La derdê min a Seynê birayê min e min emrê Xwedê ye bila Xwedê bi ser kevra da neyne halê min gelek e. Lebûkeke bînayê Senemxanê ketiye destê qehremana gêrî nazwerîne. Li herê temal şewitiya mala bavê bi qonaxa Mîran hakima serserê bi bela û kerzêla turîne wî. Leja di mala bavê min a kese nema serê sibê zû rabe. Li dimê pêka li mêrbarê bi min re qehwa sibê. Li ji barê min a bikerîne wî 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 axe wî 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 wî. Ev axayê min Rabê Alî ev ser kevre ve neyne demalûm e zemanê ku dibêje Fatma xanim qe bihar dike ka elam binêrin Huseyn wê cewaba xweyîka xwe çi bide Huseyn nas kiriye Fatmaya Fatmayê Huseyn hêla hê nas nekiriye ka wê çi bêje Huseyn esil mişî têra bûye ka çi dibêje gelo jê re. Ağayê min demalûme zemanê ku ew Kerîma hanê gote Fatma xanimê ka elam binêrin Fatma xanimê bar nekir qarşî de guhê cewaba Huseyn çi bide. تمال شوت يك من هذه السلام خانه إلو أشياء خلق راوي فيابه لا تورا مقام مشتاك بشتي السلام براك فريق وزقي خذ السلام بلابه دعو مني قل صار وقت لخام من بريء منها تازاي صار صار رزوي شنابه وي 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 يا آخوي آقای من زمان کلمه سالق جه چنابه مالا باب من پشتی سلام خانم سر سر من بلابه حسین دگری فاطمه خانم دگری هر دو حسین خونه درجن. حسین ناز تکه فاطمه اما فاطمه حسین ناز ناکه. کاری چی کاری اندرmiş که؟ گرو چاوا kandırmış که؟ Nihayet Hüseyin dişta dest pekir kalem binerin beş Fatma hanım era çi beje diken nakav sos peni kare. Diyarbakır'a şevdi tevdar biyavi. لا ولا تمال شوقي صرصري فضي تجارة من على تمن وابقوني كبري الصلاة دياربكر كبري بالزان زداني. جبلك سريع رشايك سديارة تمال شوقي الصريخ بالقلاء وشريع مميزكي. لا ولا ورطاك والجمع ولا تخربي ضيك مشترك نقو. زمان های سیب گرانی شام برای ترچه وی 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 آخ وی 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 فاطمه خانم گوسیارو عاشق برا تبلی خاطر جمال رب العالمین. جارکی نشانه وی آوه دایا حتی دنیا ساغ آواید کشه راست نهاتیه دست عجان مخرم. برای منی منی جنا بریم نش خلقی را چوی مالا بابا من بلاوی. در من نترسی من تعطیل سر آوه تقریشین من گرتیه. که هلا ولا تو کی دست عجان. باجی دبی والله هدمت حسین ابراهیم تمام. الا به زمانی که دایکان هبو سالق داد گو زمان هیا که حسین وگره لو اندابوی در کبر خود مزنه نشانه که قاسی پلک سر من حسین راستیه. Ka hela milê xwe tazîka ez bêhim nîşana te heye tune. Namalûm e, axayê min Huseyn milê xwe tazî kir, ew nîşana ku diya Fatma xanimê gotiye li ser milê Huseyn, Fatmayê ew nîşan dît, wey bira, zarîn jê şûr avê rast bû, cêrê destê xwe avît, axayê min li warî avê xwe avîte pêsîra hespê Huseyn. Qîrîn ya heta derkete asîmanê hefta, bira kevir kuçik nebîne bira û derdê vana. Ne malûm e, axayê min zemanê ku herda hatibû sarmîş kir, tûrînya wan derkete asîmana, têr bi ser hev da giriyan, dûya hisnayî da, axayê min Husên tû kire çavê nalatî ya Rabbî, estexfîrellah, estexfara xwe anî, herda gote Fatma xanimê, Fatma xanim, behse bigirî bacî te ez ecarnim, Deja bêje ka kê heye ji me gelo kê tune ye. Ey bira mala te şewitiyo sala ku tu çûyî ewê salê halê me zaf perîşan bû. Bezê me yê ku şivan bir, yê ku gura xwar, malê me rêjbera bir. Em feqîr bûne ketine halekî tenêk. Demarû me hewselê te qediya meytûba te hat, ez mirime diye, diya min bi acî dayamişî cîgerê nebû, diya min miriye û çûye. Selam xanim jî Qereman axa bavê min hat daye ew jî bir ji lawê xwe re. Niha ez bavê xwe tenê mal damane wellahî halê me ev e. Ê bacî Xwedê mezin e, Xwedê padşah e. Narin kalê Xwedê çi gotiye Selam xanim hava tê hema diya me çûye ji destê me mirin emrê Xwedê ye çok şikir. Her gav destê hevdi girt axayê min. Berê xwe dane derê hewşê got bavê me çi dike bavê me jî Selam xanim şer kirine. Çokmîş biye posta gavitiye derê malê ser balxonê ser rûniştiye germa Diyarbekirê dibê heta ez nemirim piştî Huseyn Selam xanimê ji wî erdê ranabim. Hergav destê hev digirt berê xwe da hewşê çûne hewliya Elî Zed Begê bala xwe daye heqeten gotina Fatmayê temam e. Bavê wî hema extiyar e, çakî extiyar bûye. Ji der û kula wisa bûye, arxa de çokmîş bûye. Ji post spîtir e li ber bavê xwe sekinî got ez ê qitakî ji bavê xwe re bêjim, belkî bavê min sazê min sozê min nas dike. Kala min ê Huseyn li qarişî bavê xwe sekinî, sazê xwe zivirande ser pêsîra xwe, ka wê ji bavê xwe re çi bêje. Ez heme Seydê lawê te me ji xanê binê berê vegeriyame Qereman axayê lawê mal para Selam xanim anî wî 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 wî. Elî Zerdbeg axayê min hemen qasî din cewaba wî neda serê xwe kiriye ber xak û oxlim derbas be gêt îşê te min tune ye. Yaşê min gêşkîn ez hevalê bavê te nînim. Bisîna baxişa xwe derbas be. Tiranê xwe, tinazê xwe bi min neke. Huseyn bala xwe dayê bavê wî înanmiş nabe îkincî qita dest pê kir asilmişî têlabiye kare wî ji bavê xwe re çi bêje. Leja di bîra te nayê wexta ku tew selemê dixwaz baxşera dadê mijewra digotîn Ela wezê sivê bi xilşaya nava begderê Diyarbekir wezê bêjim Ela xelqê bûkê xwe malê xwe re bi pera difirotin wî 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 Qereman axa Bûkê tîne Huseyn Elî Zedbegê re dibêje, Hêrsa Elî Zedbegê ya mezin hat, weh kuro gencek ber min sekine bê te bûka xwe firotiye. Xwedê ser kesî de neyne. Hêrsa wî hat de aşiq bûye. Qaşî de cewaba Huseyn Begê da ka wê çi bêje. Elo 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 eşqo derd girane tamiş nabe Ferman şevdiyo kula dilê min girane belkî îla Diyarbekir serê min bela be Le mala min xirabiye wê ku xirabe Teman şevdiyo La te were miqam min bîş neke ew min yê ku sala wan pê li xamê min ê berê bi min re îsrar ranabe La te nevîsiye ji aşiqa tê qene geriyayî La qîza xelqê min ma mervala bê mêr tamîş nabe wî wî wî. Hüseyin ikinci kıtaş bavê xwe re başlamış kir got kara wê çi bêje. Belkî Xwedê wilayetê bi serê te re bitevîne di bîra te nayê hal salê awirî bi qal baxçe nayê Leyla te digote Senem xanimê Senem xanim ber te sekinîye Leyla Hüseynê layê te mêrîne wî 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 wî. Ağayê min dema nû me qeremana ve qet'iyen înanmiş nabe Hüseyin bela xwe dayê ne bi saz ne bi soz bavê xwe nikare Gota Fatma xanimê got Fatma bêje bêje bavê min kanê bavê min belkî înanmiş dibe bê min nîşana ku dayika min gotiye min ser mirê Hüseyin diye ka Fatma xanimê cewaba bavê xwe bide bê eva Hüseyin ne ka çi dibêje. La divê herê elo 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 bavo Diyarbekira şevdî netûciye teman şevdî Beze bigirî hêsinê xwînê nerêje ser ûdana sitiye eva Hüseynê birayê min e ji welatê xerîbê hatiye. Ew nîşana ku diya min gotiye min ê ser milê wî diye eva Hüseynê layê te ji welatê xerîbê hatiye wî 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 wî. Ali Zelbegê hemen karşılık cevaba hed lawê xwe dide kala min êrin hed berxê xwe re wê çi bêje. Derdê Ali Zelbegê sadece çûyîna bûkê ye nehatina Hüseyn e. Derdê herê elê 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 Fatma xanimê ez ê dikevim şewitiya Diyarbekir li serê Mêrga Ehmedê li serê Arasê û Sûkê ye. Leysa li hesare baxçê min da nayê dengê bilbilê tê sewda qijikê xwandina vê pepûkê ye. Li heft hebê mînarî Hüseyn Begê mirî li xanê binê berî ez ê li xwe bi qurbana pêbûkê wî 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 axe wî wî wî. Da malûm axayê min zemanê ku sa dibêje Derdê Elî İzzet Begê sadece çûyîna Senem xanimê hatina Hüseynî ne bala xwe dayê bû qirtîne narê hespan Mardîn Qadisî re dawet kete hundirê Sûrê ikinci cevap dana Elî İzzet Begê tu çi dikî axayê min divê kurê te hatiye bû ka te gêrî zivirandin. Dawet nava Diyarbekirê peya bû. Elî İzzet Beg hate ser hişê xwe bala xwe dayê bû kayê kurê wî. Axayê min qîza wî tevê birayê wî Qereman Axa kilekê rûniştine gote Qereman Axa got rabe Fatma xanimê siyar ke. Tu Fatma xanimê hilde bi here dewsa Senem xanimê got ez ê sibê herim qet îmkan tine tê îşev siyar bî. Niha çavê mala te rê ye dawetê ji me re were. Tu Fatma xanimê dewsa Senemê hilde here êlika mezin te me re kiriye. Ewî êvarê rabû defa hawarê da Lawa Diyarbekir bi süt peynîr siya top kir axayê min Fatma xanim hilda ber bi çinarê ewî ji kurê xwe re bir çû. İkinci daweta Senem xanimê Hüseyin kirin. Zeman derbas bû Qereman Axa pê hesiya. Senem xanim bi hemleya axayê min Rebê Aliya Sonya emrê melmada wexta ku daw dide. Neh mehê Senem xanimê qediya Senem xanim welidî jê re lawek bû. Lawê ji Hüseyin Senem xanimê Alî Zelbeg wisa wisa hez dike wisa şa dibe baskî û hevayê bipire. Rebê Aliya ji bona xatirê wî emeliya wî 110 sal emir dayê. Pênc heb law ji Hüseyin Senem xanimê bûn. Axayê min dibe daweta lawê Senem xanimê mezin bi destê xwe kir anî hat bûka xwe peya kir. Çar heb torunê wî nezewicî mane paşê çû emrê Xwedê. Hên hajî dibe li etrafê Antalya Sülala Elî İzzet Begê hên hajî devam dike ew çû mirazê xwe pêr şahî şabûn. Hûn jî mirazê xwe, keyfa xwe xêr şayê dînamîş bikin. Mala dengbêja Sadik Akkoyun. Lütfen destek için videolarımızı beğenmeyi unutmayın.